A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim, wa afina wa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Faqad qala al musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini, amin. Hukum terbagi tiga, takrifnya hukum isbatu amrin au nafiyuh. Satu, menetapkan hukum nang mengenapikan yang lainnya. Andai kata hukum itu ditanya orang, hukum akal berapa? Jawabannya tiga, wajib, mustahil, dan harus. Maka apabila menetapkan hukumnya itu wajib, tentu nang dinapikan mustahil dan harus. Menapikan, menetapkan dia, dan menapikan akan dia. Itu hukum isbatu amrin au nafyuh. Kemudian hukum terbagi tiga, hukum syara hubungannya dengan ilmu fikih, hukum adat tradisi yang berlaku sehari-hari, hukum akal masuknya kepada ilmu tauhid. Dan itu yang kita maksud ilmu tauhid, hukum akal di dalam bab sini, di dalam kitab pelajaran ini. Kemudian, kenapa disebutkan hukum akal? Karena orang nang berakal lah yang dikhitab Allah. Makanya berlakunya undang-undang syara, berlakunya hukum-hukum hubungan lawan Allah, kewajiban haram, sunat, makruh, dan harus, itu berhubungan dengan akal, dengan taklif. Taklif artinya balik berakal. Betapa hebatnya dalam kehidupan kita ini peran sertanya akal. Kada baakal, kada wajib. Nangapanya tidak berlaku undang-undang syara. Belajar tauhid kada wajib, nangapanya aja kada wajib kalau kada baakal. Sebaliknya baakal tapi urangnya kada sampai umur balig, kada wajib jua. Lawan di kita ni alahan pada balig, alahan pada berakal. Baakal banar. Ih, baakal banar, nukar langsat, nukar durian, nukar napa lagi, baakal banar, jual banih, mambunguli urang. Ya, baakal banar, mambunguli urang. Ya. Tapi akal tu jangan salah gunaakan. Akal tu untuk kebaikan, maakali, memikirakan nang diciptakan Allah, tapakur ngarannya. Nah, baakal, bapikir, ih sudah tuha, sudah nah. Jangan lagi manganganak. Nang tuha pang sudah baakal. Tapi ujar Tuhan, apabila manusia itu kami tuhaakan, kambali ka asal pulang. Asalnya kada malihat. Lalu bagamatan ditambah malihat, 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 malihat. Puncaknya 40 tahun. 40 tahun tuh, nangapanya aja puncaknya. Inggan 40 tahun umur kita nih. Apabila sudah 40 ke atas, babulik ke asal, bakurang, bakurang, bakurang. Pandangaran, panglihatan, man gigi, napa aja kakuatan, kurang, bakurang, bakurang, bakurang. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Mudah-mudahan ai jangan dikurangi Tuhan ibadah lawan Tuhan. Akal jangan dikurangi. Bolehlah nang lain bakurang, tapi mudah-mudahan akal mamikirakan kasalamatan diri jangan bakurang. Kalau bakurang akal ni, iya sudah. Nah, makanya ujar ulun kalau sembahyang itu jam 2 ngarannya lalai. Juhur tuh sambahyang jam 2 lah lalai. Kalau jam 11 sambahyang lah lali. Lali dah. Kalau jam 2 sambahyang lalai, tabagus lalai pada lali. Walaupun kada ada bagusnya, tapi tabagus lalai pada lali. Kalau jam 2 sambahyang lalai. Kalau nya jam 11 sambahyang juhur lali. Nah, disadari nintu nah, maka urang bahari persiapan. Mata bakurang, siap hafal Yasin, hafal Idza Waqatil Waqiah, hafal Maulid, hafal Burdah, lancari baca dalail. Karena mata sambil bakurang panglihatan. Walaupun kada lagi, walaupun misalnya membaca tu kada tapi lancar, tapi bakas ada setengah hafal, kawa membaca dalail itu biar takadap sedikit kawa. Tapi munnya samustau, sakali samustau aja membaca kada kawa mau ada dia. Nah, lancari nang kada kawa dihafal tuh. Misalnya membaca dalail kawa lah mahafali, tabulik-bulik nya salawatnya banyak kena sama. Nah, itu dilancari persiapan mata kabur. Amunnya kakanakan di pesantren itu dihafali Yasin, Idza Waqatil Waqiah, Tabarak, surah-surah nang mempunyai fadilah nang disuruhkan membaca malam Jum. Kalau lampu pajah, kalau mata kada hawas lagi, nyaman. Nah, ini masih ada kesempatan mahafal itu. Kawa dibantu dengan kacamata. Busiah lah, kaina kacamata kada rasuknya lagi. Katarak. Nah, urang pakai katarak kada rasuk lagi. Wayah ini alhamdulillah, kaya apa aja mainnya, berapa aja kawa. Kalau sudah katarak, operasi kada berhasil. Nah, kada melihat lagi nih apa orang baca. Nah, itu persiapan. Makanya mun kada dipadahi kakanakan tu dah, dipadahi persiapan kakanakan, persiapan. Baik aja munnya malihat tarus tu nah. Baik aja laki tu mun hidup tarus. Munnya laki mati, nang apa persiapan saurang, nang apa? Amun inya karidit tarus aja, han sampai dunianya dipadakan. Sampai dunianya dipadakan. Jangan tapi manukar baju nang larang-larang, sarik nang menjual baju nang larang nih. Jangan terlalu. Sadang-sadang aja. Disesuaikan keadaan pemasukan. Kalau inya laki kadada napa, nang ditukar tu nang kuat-kuat. Nang kuat-kuat ditukar. Amas, tanah, nang kuat-kuat. Mun baju, kuat lah. Ada kuat itu. Dan itu merugikan. Kalau manukar amas 5 tahun nang telah liwat, jual wayah ini, dubul pian. Nah, itu mana menguntungkan. Nukar tanah, merugiakan lah kada ujungan. Kalau inya napa? Kalau inya handak panampilan aja, apalagi nukar sapida mutur, nukar mutur. Kadada. Hanyar nukar bawa ke sini nah, baju tu nah. Biar kada dipakai, handak dijual di kampung, pasti rugi. Anu urang bahari tu persiapan tuha. Kada kaya kakanakan wahini, nya perlu penampilan. Kada tahu ja bah laki mati kaina. Lalu jar Rajab, jar Rajab, datanginya lawan murid. Pian bahari baguru laki ulun lo kok. Han laki ulun tu banar bajasa mau maajari lawan pian. Itu ujar arwah Guru Sakumpul Bakria, nak ai, jangan terulang lagi lawan kita. Kita harus bapaninggalan. Dipadahi sidin itu. Nah, jadi pian kaya itu jua, kada kawa, kada tantu. Laki itu nah hidup salawasan balum tantu. Mandiri saurang, balajar lah, bagawi saurang, jangan guring aja. Sudah mambaca aja kitabnya. Urang nang banyak guring mawarisi pakir, guring ha tarus. Dimakan burung jurang rajaki, tadahulu burung. Katuju banar guring aja, handak buruk saumatan tu. Iya, kurang labih aja pang, munnya kadada gawian tu gitu kan, kada, jangan guring jua, baca dalail kah, baca burdah kah, ada bacaannya, ada yang dibaca. Kada yang karasaan pang, jaku 7 hari sudah nah. 7 hari. Hari ini nah, Muharram 7 hari sudah. Hah? 7 hari, enam nang sudah. Hari ini masuk nang ketujuh. Kada karasaan pian. Kadanya kawa ditahan pang, dihadangi kada, dipinta jangan, isuk pasti Ahad. Kada usah dihadangi. Kalau pang, ya Allah, mudahan Ahad isuk, aku handak banar sudah Ahad. Atau jangan Ahad, kada kawa. Isuk pasti Ahad. Matahari isuk terbit pulang. Bila jam 6 tinggalam, bila jam 6 pagi timbul. Kada kawa, siapa aja manahani kada kawa. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kada kawa diundur, kada kawa, bilanya sampai waktunya mati. Nangapa nang dibawa? Nah, itu manyadarakan hidup nih. Allahu Akbar. Makanya amalan sugih tu digawi, amalan pakir tu ditinggalakan. Sudah lo semalam? Hah? Hari Kamis sudah lo kok. Nang tahunya, nang mangajinya. Kan? Umbuy kada tahu. Umbuy kada ada semalam, ada ada. Kada ada tahu, kada tahu, kada tarima alasan, kada tarima. Napa kada tarima alasan? Pokoknya yunabba'ul insanu yauma idzin bima qaddama wa akhar, balil insanu ala nafsihi basirah. Di dunia kawa baalasan, di akhirat kada ditarima urang. Urang sugih kada baamal karena kasugihan, Nabi Sulaiman datang. Urang panggaringan kada baibadat, datang Nabi Ayub. Urang jadi buruh, bahuma, milupa, macam-macam, kada kawa ai pencarian makan, datang Nabi Isa. Kada kawa. Nang sugih pulang karena banyak urusannya, datang Nabi Sulaiman. Kada kawa. Kada ada balasan. Kada tarima urang. Kada tarima urang. Yunabba'ul insanu yaum. Kalau di dunia bisa lah diterima. Kenapa kada sidang? Kenapa kada menjalani hukuman? Karena garing. Tarima. Tapi kalau di negeri akhirat kada ada alasan. Sudah, amalan sugih sudah. Sambahyang duha, amalan sugih. Masuk ke dalam rumah baca kulhu tiga kali, amalan sugih. Nah, itu. Sudah. Baca burdah setiap malam Jumat, amalan sugih. Amalan sugih. Iya, orang-orang sugih-sugih itu supaya awet sugih itu nah. Iya, nang kakanakan disuruh baburdahan malam Jumat, iya lah. Saurang kada tabaca, Pak. Barang maungkusi barang duitnya barang. Pintar ngarannya tu orang sugih. Tukar dalail. Tukar dalail. 10 padanya. Tangah 2 juta. Andak ka pesantren sini. Bacainya makanakan hari-hari. Paham mana orang sugih makna dalail? Paham. Saurang kada tabaca Quran, tahapal kada, julung duitnya, tungkusakan tahfizul Quran. Aku menjamin saikung sebulan 400. Nah, sabab bujur aja saurang kada mahapal Quran, tapi nilainya mahapal Quran. Nah, itu pintar. Dunia untuk akhir. Nang rumah ganal, motor larang, baju larang, itu kita aja harganya itu ada. Kita di lawan kita ada harganya. Di sisi Allah ada harganya sebelum kita gunakan ibadah. Han mangarti bujur-bujur dulu, motor tu nah biar larang mun kada digunakan untuk beribadah ada. Apalagi pacang baagak tu badosa. Di kampung ni kada ada nang kawa nya nukar motor pada aku, padahal karidit. Tu baagak. Baagak nah. Ngalih ai inya kada bailmu, ya Allah. Urang kada bailmu ni kada kawa dilawani. Imbah assalamualaikum habis, jangan tapi sapandiran. Urang kada bailmu. Sugih kita didangkinya, bangkrut kita dihapusakannya. Bujur haja kah? Di hadapan aja baik. Pian ni itihi dintu nah, inya ni kada mau manuntut. Di rumah aja dia mau nuntut. Jangan tapi dikawani, sakadar itu aja. Bilanya ingatakan balik dulu, bilanya sukses kita berhasil, sugih kita didangkinya. Bilanya bangkrut kita dihapusakannya, di hadapan hari baiknya. Mau di hadapannya guru, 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 di hadapan, balakangan lain. Bujur haja kah? Bujur haja kah? Lambat membujurakannya. Orang jahil. Lain kaya urang bapangalaman tu nah, mun kawan sukses saurang kada, alham, kawanku barang nukar motor, aku kada kawa, nyaman jua kaina inya tulak babacaan, kalu kaya inya buat inya nyaman. Tangah hari, di hari tangah malam, ada urang kaluarga, ada bini handak baranak, nah kawa mainjam motor. Yang diri kada mau mandangkinya ni kada, urang kawan nukar motor, tetangga nukar motor. Umai jar bungulnya nukar motor pulang, mudahan tarumpak. Nah, tapi ini nah, awak narai lamak, awak narai lamak, tapi hati batumang, ganal duriannya nih, tapi bahulat. Biar aja halus tapi isinya nah muning bawa dikata uma pa. Nah kaya urang gula rasanya. Ih, mana ganal, mana isinya sasak, mana manis, nah itu harat namanya. Mana halus, mana bahulat, nah. Alhamdulillah ya Allah, Allah Ta'ala mambari lawan di kita rajaki nang baisi kabun-kabun ya. Iya tuh, nang baisi kabun-kabun, alhamdulillah, rajaki. Nang kada baisi kabun bang, alhamdulillah, kulitnya tabawa. Kada bujur tuh nah rajaki tuh lah. Kamarau inya, kamarau padanya banih kada baik tapi buah baik. Kan duitnya tapi ada tapi haraganya murah. Kan duitnya banyak tapi larang, kurang lebih ja. Jadi Allah Ta'ala tuh ada ni nah, dipacang mambari rajaki nang baisi buah kabun ni nah, nang baisi dukuh ni nah. Ini jar Tuhan lawan bahuma aja tahun ini, lawan nang bahuma baikakan inya pahumaan. Nah, kabun kurang. Nah, tapi bujur kurang, tapi harganya larang. Tapaksa banih tabanyakin jua. Kurang labih ja. Jadi Allah Ta'ala maatur. Jangan saurang maatur. Ini napa jar? Waduh, orang apa ini? Nah, kada baik dan bisa hujan. Ih, tiwadak kada babutir anu jadi kaluh banar. Mun kada dibungkus bahulat. Boh, ujar urang siapa di mama itu, kada apa-apa pang ujar. Itihi ya nang gagarunum tu, itihi ya urangnya. Suah lah mandangar babacaan. Han? Nang laki, nang laki babini nang bajabang rambut nang sampai nang anu, nang dia kaya kada baiman. Mun urang baiman nang batauhid haja, kada jadi masalah nintu. Itu bukan tujuan hidup. Tasarah inya aja, apakah mun aku sudah manunaiakan hak, inya kada manunaiakan hak, aku manuntut di akhir kaina, bisa inya aja lagi. Karena ada mahkamah pangadilan nang kadua, yakni akhirat. Jadi kita balalah aja di dunia nih. Nya bailmu. Jadi urang bailmu ni nyaman dikawani. Mun kada bailmu ya, bini kada bailmu ngalih dikawani, laki kada bailmu ngalih dikawani. Jadi mun handak kawan nyaman, badudua bailmu, badudua manuntut. Saurang haja caluk pulang ka situ kamari, situ kamari, laki kada. Ini kada manyinggung ada. Tapi jar sidin aku guru ai bujur haja kada mangaji, tapi radio aku kada bamamatian. Aku manyatil dangdut. Pintar jua boy. Alhamdulillah, makanya malam tadi sudah kupadahkan. Bahari di Darussalam di Martapura tuh. Karena tuan gurunya Kiai Haji Husin Kadri lagi hidup. Antar langgar masigit-masigit itu sing babacaan. Uma hari Asyura tuh rami banar. Hampir saparuh pasar Martapura tuh warungnya tutup. Urang puasaan. Badagang kada payu. Karena inya tahu sabarataan. Wayah ini. Nah, itu. Matian tuan gurunya. Nah, membicarakan nisfu Sa'ban. Nah, membicarakan Asyura. Nah, masyarakat kada tahu, kada tahu lagi. Kada tahu. Jangan kelebihan Asyuranya, hari Asyuranya aja kada tahitung. Inya kada, isukan ka pahumaan, kamarian naik, malam nonton TV. Kan? Kadada waktu nang kaya ini. Tapi kalau nya kaina bahuhuran bakukutuan tuh babari pang lah. Nang bahuhuran bapandiran tuh sambil mambawai anak satangah harianan sawat aja. Tapi kalau duduk nang kaya ini napakah? Asa panas banar. Amun nang kita nang patung ini manuntut ilmu tuh asa puas, asa rami, asa rami itu. Bila kada hadir tuh nah asa, ujar urang bahari tuh asa sio-sio nah. Uma kanapa aku tadi sayangnya, cakanya ku sawatakan sama dulu sawat. Ada ganjalan dalam hati tuh. Bilanya kada turun tuh nah, patuh sudah dapat ilmu pengetahuan nang sudah minggu nang itu kada turun nah, asa nangapa asa kada nyaman, bagawi tuh asa kada nyaman, asa kaganangan aja kanapa aku kada tulak kada ini. Bujur aja kah? Ih, bujur pulang. Bibinian ni bujur tarus tu pang. Allah, artinya tuh manarima, akal tuh manarima tuh nah. Lawan pulang pian lah. Inya bailmu lihan, ilmu tuh manasihati. Pian jam 2 kada naik di pahumaan kena. No, manu nagalangan. No, no, manu banih. Kada nyaman lagi bagawi tu. Bagawi tu kada nyaman lagi. Seakan-akan di talinga tu, kabila juhur, kabila juhur, kabila juhur. Uma bungulnya lambasnya naiknya. Uma kabila juhur, juhur kabila. Sudah parut lapar, juhur balum. Uma kaya kabila lagi. Kada nyaman lagi bagawi tu. Bujur aja kah? Oi, jar lah. Hanya ilmu. Lawan munnya maupah pian lah, munnya maupah tu nah. Munnya maupah tu nah, inya badahulu nyuruh naik tu. Balum jam 5 lagi tu hanyar naikan inya. Nilainya basadakah kan? Nilainya mangurangi waktu tu sadakah nilainya. Naikan inya sadang sudah jur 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 jarang mambil upah nih hanyar jam 5 kurang saparapat, saparapat jam lagi malaran nah, jangan naikan aja, naikan aja, naikan aja dulu, kaina pian talambat asar jalan. Lawan nang kada pangalaman pian tu bah batanam sama-sama, tanam sama-sama no. Kaina naik tu badahulu ka tampuk pahumaan, nangapa-ngapa kan diambil sidin tu, pina kada mandangar lah kiranya. Kada mandangar, kada tahu diapa tu. Padahal liwat jam 5 dah. Malaran ai tu, malaran urang manganuakan saurang tu. Pina mambungul aja, pina kada tahu nangapa kan digawi tu nah. Galangan apa kan nang di tu. Bujur haja kah? Han, bujur. Jadi ngalih urang kada pangalaman ni, beh. Assalamualaikum. Habis ini tu jangan bapandiran pina lawas, jangan, bahaya. Sasalah-salah pandir kita dijaganya. Jelas aja lah. Jelas ya. Napa? Ngaran beneran. Hanya kada benar, jakanya kada beneran pian pi urang bacaan ni beneran. Wah, mudahan kita panjang umur lah. Kawa kita nang kaya ini nah, ikhlas kita. Kawa Yasin tabaca, Idza waqatil waqiah tabarak tabaca, batahlilan, syukur pulang kawa bawakaf tu nah. Di 5.000 pangganang laki, mangganang datu nini, 5.000 ya. Tahlil si Ano 5.000 ya. Kada maningkat sini 5.000 ya, suban minggu jakanya 10.000 kah? Kaganangan lawan arwah mama. Bamimpi lawan arwah mama tuh, bila kita tuh rancak bamimpi itu seakan-akan nang tuha tuh minta kirimi, minta arwah. Hon unggut-unggutan. Kan bisa lah kita satu saat kada ada taganang, kada ada siang tuh tangah mimpi ha. Ah, itu tuh isyaratnya tuh, kirimi aku ya sidin. Kada tapi bisa mimpi, kirimi jua. Napanya? Bagus ai. Nang nya bagus tu mah arwah tu nah, it'amut ta'am. Manjamu urang. Saurang bau lain, bau tu kan tahunnya, pas tahunnya bau. Jurang baaruah. Maaruah tu kabila haja. Paham lah pian antara baaruah lawan bahaul tu, Buya? Maaruah tu, Buya, kabila haja. Nah, bahaul tu setahun sakali. Bahaul, tapi urang kampung kada nyambat bahaul, kada, bakaul. Di manakah menyambat itu? Bakaul. Ya Allah. Alih ai. Urang kada bisa membaca, bakaul di sini. Bulik ka hulu sungai, baapa bulik, bakaul di sini. Jadi mana ada kesempatan beniat menjamu urang tu, nah, biar kada dibacakan doanya. Makanya ulun sudah padahkan, doanya tu nomor dua. Nang nomor satunya napa? Memberi makan itu nah. Itu pahalanya. Biar kada badoa tapi diniatakan. Ada ari hujan baranya labat ari urang banaung. Kadanya urang bailang mah banaung. Ya Allah. Hujan labat kan ada urang bajalan itu nah. Bajalan aja aja mobil sepeda motor bajalan aja aja. Raw ari tah kajut lah kok singgahnya. Tabarung kita makanan masuk itu masuk nah. Makan, niatakan pahalanya nang manjamu urang tu pacang aruah abah, mama. Tagantung kita niatnya siapa. Kada usah baca doa haul, kada usah baca doa arwah. Pahamlah? Membaca doa arwah tu nomor dua. Nang pertama banar it'amut, manyanangi, manganyangi urang makan. Makanya Buya dalam kitab bahaul itu pandai membaca selera urang nang hadir. Nah, urang kampung nih. Amun nang dijamu urang kota lain, masakannya tu lain. Apabila nang dijamu urang kampung di desa lain masakannya. Sama lawan kita di hotel. Kita umrah di hotel, misalnya hotel nang Zamzam. Hotel Zamzam. Itu masakannya ala Eropa. Itu hotel maadakan. Ada kol, kol mantah. Ada tumat, tumat mantah. Inya makanan Eropa. Tapi hotelnya nyaman. Makanan yang ngalih karena kada rasuk lawan kita. Kita urang kampung. Nah, jadi makanya ulun tu nah menyesuaikan antara nyaman hotel lawan nyaman makanan. Jadi urang-urang nang umrah ini banyak urang kampung. Sedangkan urang kota sedikit aja. Masakannya di hotel nang berbintang masakannya ala Eropa, saraba banyak mantah. Mun kita kada tamakan ja, kol tu napa mantah tu disurungi ja. Padahal nang mantah ngitu tu lah. Nah. Nah, ada bagigi lanjahin pulang tu. Nah, itu menyesuaikan. Nang iyanya banar kita ambil. Ini walaupun kada bacaan tapi ilmu. Bahaul itu pandai membaca selera urang. Nah, kada tasalah urang nang talu macam makanan tadi. Supaya urang makan tu kanyang. Mun makan ganjang kada usah. Mun ganjang makan pacah piring. Piring pacahan. Ganjang makan. Sakali lagi nah. Nang iya banar bahaulan baaruahan makannya urang tu. Usahakan supaya inya lahap makan, gancang banyak makan. Karena makan lawan tamu kada bahisap. Bila kita makan, Buya, lawan tamu kada bahisap. Dan tamu nang makan tu kada bahisap. Maka itu Nabi Ibrahim kada mau makan terkecuali beserta tamu. Ibrahim kada mau makan terkecuali lawan tamu. Ada kita paling, bila ada tamu bulikakan dulu hanyar makan. Nang tamu ni pulang kada tahu dibasa jua, manunggui. Bila disurungi urang pais, kada sasangka makan pais jar. Padahal mulai urang nutuk baras mahadangi dah. Anak ulun nah kaingatan pula urang bahari lah. Allah. Nang zaman mangisai, mancaruh. Rami banar. Nang bainjaman berapa? Nang batanam napa, batanam apa namanya? Napa namanya? Baarian gotong royong marami banar. Ada lagi inilah. Pangantinan maulah saurang sarubung papadanya, maanu na tungku kawah, ya kalo, anu, gadang pisang, marami banar. Tabulikkah lagi nintu? Kada mungkin lagi. Padahal antara manjamu urang tu nah lawan maupahkan. Tamurah maupahkan tu. Itu terasa suasana silaturahmi dan terasa kekeluargaan. Rami banar. Bahandilan bilang bainjaman. Han. Allah, wahini siapa aku, siapa ikam. Di desa pun sudah mulai. Nah, nah. Malingir aja bahari. Bakasumba abang, kasumba imbah minum. Imbah minum tuh abang ilat pasumba. Ya kalo? Ya. Ha, malingir tuh kalo buati kasumba. Jakanya nang teh tuh kurang labih kasumba aja, babuku kasumba aja. Jadi imbah minum tuh uma papadanya manjuru ilat. Bukahan kakanakan, napa pun habang nintu. Wahini pang, ndak ada lagi. Serba praktis dan semua menambah dana biaya. Tapi pulang kaya apa aja sakitnya wahini, kada kaya bahari jua sakitnya. Bujur? Kaya apa aja sakitnya wahini, kada kaya bahari. Mun bahari bujur-bujur sakit. Yang bujur-bujur sakit tuh pang. Ujar ya, kata-kata urang Amuntai itu sakit di sini, sakit pada kalagas, sakit pada kayap. Kaya apa hidup sakit pada kayap? Suah aja bakayap. Kakanakan wahini kada tahu bakayapnya. Bahari manubak banih sampai bakayap. Bilanya ampih kena musim tanam tuh pacul han ini bilang hibak tuh pang kayap. Wahini kada kisah lagi, serba praktis. Traktor. Sebuah humaan tapi kada bayar. Kaya apakah 20 tahun akan datang? Praktisnya nih, sampai baulah anak praktis ini. 5 bulan aja imbah kawin, baranak bini. Ada praktis tadi pang. Sanyanya praktis. Nanam asam, apa ini 7 tahun, ini kada. Ada nang bajual asam tuh sudah babuah, babuah dah asamnya, bakambang asamnya. Ya tuh. Baya ditatayakan pangantin malitu-litu sudah sakalinya an baisi 3 bulan sudah. Mangidam dah praktis. Kabila kah manggawi itu. Bestek jurang. Bibitnya bestek. Bakawin badahulu. Zaman mudirin. Nang kuitan pang salah bapapadahan. Nang kuitan salah bapapadahan. Baisi anak nih sayang badua aja. Lalakian baampat. Nah, anu nang bibinian nih, ikam nak ai gawian nang positif, positif aja nak ai. Jangan negatif-negatif nak ai nah. Ih ai. 3 bulan berikutnya datang nang anak pulang mahadap kuitan. Bah, alhamdulillah bah ai gawian ulun positif bah ai. Ulun datang bah ai lawan ahli kandungan. Bapariksa sakalinya ujar dokter positif 3 bulan. Ada tabaca kitab balum kita. Hukum adat kah? Kita ni hukum adat kah? Jadi sumalam lah lima. Nang ibahah, nang napa? Takrifnya hukum syarak yaitu khitabullah ta'ala al-muta'alliqu bi af'alil mukallafin bit talab. Berapa? Empat. Talab tuh empat. Ijab, nadab, Tahrim, makruh. Padahal ini membicarakan yang ini pian. Ini bubuhan orang nang alim-alim nih ini. Mun nang ada di kitab nang kada tahu ini tahu pang. Bila wajib tu nang iya pang sudah dipadahkan wajib pasti digawi, sunat haram pasti ditinggalakan, sunat tabagus digawi, makruh tabagus ditinggalakan, harus tasarah haja. Itu nah, itu. Mun nang ini nang kitabullah, kitabullah ini nah. Yang kesembilan, halaman 9 tu nah kita baca. Wal hukmul adiyu nang kedua. Lah, jadi empat, lima, bit talab. Jadi bit talab awil ibahah tu lima. Lima jadinya wal wad'i lahuma. Wad'i lahuma itu pulang lima. Jadi bit talab wal awil ibahah lima jadinya. Bit talab kata-kata tuntutan. Ada tuntutan pasti digawi, tuntutan pasti ditinggalakan, tuntutan disuruh babaya disuruh, tuntutan babaya dilarang. Inya nang wajib tu disuruh paksaan. Nang haram itu ditinggalakan paksaan. Kada boleh tidak. Nang sunat itu disuruh tapi babaya boleh haja kada. Nang makruh dituntut jua tapi jangan munnya kawa. Nah, harus jadi lima. Bit talab awil ibahati lima sudah. Wah, ngalih banar ini manarangakan ini nih. Mun kada suah belajar nang usul fikih ini. Jadi ijab, nadab, makruh, makruh. Tahrim adalah ijab, nadab, tahrim, makruh. Itu napa namanya kata-kata bit talab. Khitabullah ta'ala al-muta'alliqu bi af'alil mukallafin bit talab empat, wal ibahati lima, kemudian wal wad'i lahuma tu lima pulang. Jadi pukulakan semalam, dikaliakan. Nang lima tu ada syarat, ada mane, ada fasid, ada sahih. Jadi lima. Jadi setiap hukum tu ada lima. Kaliakan lima, lima kali lima, 25. Misalnya wajib. Wajib. Hukum tu wajib. Nang lima tu nyusul tu. Syaratnya pas wajib tu ada. Syaratnya. Nah, kalau inya ada mane, kada wajib. Sambahyang napa hukumnya? Sambahyang napa hukumnya? Wajib. Tapi bila datang haid, nah itu mane. Jadi mun manarangakan itu lawas banar mamahamakan itu nah. Kita langsung hukum adat aja deh. Lapah ulun asa lapah jua bicarakan itu pian nang tambah bingung jua ya, makanya jurang bahari manuntut ka pasantren jurang. Mun Umbui sini kada pang jadi sangkar Umbui ini. Kada tahu sini napa manik wadak, wadak, wadak. Napa gerang sini wadak, wadak nang urang nang pacang pengantinan bawadak nih enggak. Kita boleh kilas aja, kita tinggal tadi. Jadi mun kita bahaulan, kita baaruahan, baaruah itu saban waktu mana ada kesempatan bahaul, yaitu sekali setahun. Itu hari besarnya. Jangan kada, kada tidak. Inya korban tu ada sunat, ada wajib. Nya sunat ada wajib, ada sunat. Apabila kita baucap, "Aku handak bakorban, manukarakan kurban," maka kurban tu jadi kurban wajib. Karena sudah tahu keluargaan pada kita handak bakorban. Nah, kaina dulu, kaina dulu, kaina. Ini hukumnya dulu. Nang boleh kada nang daging kurban tu kaina. Jadi boleh kada daging kurban tu diaruahi. Nyaratus kan maaruahi. Boleh kada? Takuni, iya, iya, nang ulun manarangkan sebelumnya. Kurban kah ngintu? Kurban wajib kah, kurban sunat kah? Oh, jawabannya tuh. Jadi bilanya korban sunat, jawabannya boleh. Bila korban wajib, kada boleh gitu. Jadi aku manarangkan badahulu, cadangarakan dulu. Nang lain itu jua hehe. Nang saikung batakun itu kada sabar, handak oncop jawabannya. Nah, nah. Karena kebanyakan di daerah kita ini sudah taucapakan menjadi korban wajib. Maka apabila korban wajib diaruahkan kada sah. Karena itu dagingnya untuk pukara dan masakin. Nah, kalaunya urang sugih, misalnya tukar sapi saikung, kada ada apa, bawa sumbalih hari raya tuh, imbah hari raya atau hari rayanya, hari raya kurban, maka boleh inya baruahkan, karena inya hukumnya korban sunat aja, kada korban nazar. Kada apa, karena inya korban nazar. Karena inya kurban apa? Sunat. Kalau kurban nazar tadi sudah dipadahkannya masyarakat bahwa ini aku bakurban. Daging ini pacang, sapi ini pacang bakurban. Itu menjadi kurban nazar. Maka apabila kurban nazar kada boleh dimakan, maka dibagi dagingnya. Nah, kan lainnya nya sugih. Nukar sapinya, bawanya. Pacang napa nya? Tasarah aku ja, asa handak bakurban bisa, aku handak banyarang bisa. Nah, lalu sumbalihnya hari aku baniat kurban inya, kurban sunat, boleh dinyaratus, boleh diaruahkan. Itu tergantung niat urang handak bakurban tu. Apabila kita baurunan di kampung, itu kada boleh dimakan dagingnya. Dangarakan dulu, hehe. Nah, cara mamakan boleh, ada caranya. Makanya urang tumbur mamadahkan di kampung kami. Pamulaan ulun tahun 80 di sini. Ulun membuka urunan kurban. Oh, macam-macam mantirur ulama-ulama di sini. Itu kada sah. Baurunan tu kada sah. Karena bakurban tu urang sugih. Nah, jaku badiam ja, jangan dilawani. Karena nang dikurbanakan tu sapi urang. Pariannya urang di kampung tu 49. Berapa tahun ya? Kalau 7, 7 tahun lah. 7 tahun. 7 tahun 49. 7 tahun. Saikung setahun, 7 tahun. Nang nukar saikung tu nah, duit urang kada? Duit urunan nih. Dikurbanakan kada sah. Bujur kada? Bujur kada? Kada sah, bujur kada? Bujur. Takurbanakan gitu urang. Nukar sapi saikung, duitnya urang 49. Lalu nukar sapi saikung bakurban, takurbanakan gitu urang. Bujur. Urang nang mamadahkan kada sah, bujur. Karena takurbanakan gitu urang. Nang kami bakurban nang urun tu sah. Ujar kami bujur jua. Kaya ini caranya. Nah, 40-an ya pulang nih nah, nang gara-gara batakun tadi pang nih nah. Ih, tapi ilmu dapat. Nah, jadi supaya jelas tuh nah. Nukar sapi saikong. Duitnya urang 49. Sapi saikong. Malam hari raya basalamatan, batakbiran di langgar atau di masjid. Nang makanannya silakatan, ulun atur. Makanannya siapa nang kana. Ketujuh, tujuh tambak lah silakatan. Malam tu imbah batakbir makanan silakatan. Sebelum makanan silakatan, bakumpul. Nang batujuh sabalah sini, nang 42. 42 sebelah sini. Nang tujuh sebelah sini, nang 42 sebelah sini. Ulun irit. Itu, ya ulun. Sapi saikung nang ada bahagian kami. Nang ada satu ikung sapi nang ada bahagian kami, jadi 47. Kami hadiahkan kepada kamu nang batujuh. Dihadiahkannya. Jadi ujar nang batujuh, kami tarima hagian kamu satu ikung sapi. Ditariknya. Jadi inya bakurban tu takurban nang itu lah. Inya bakurban tu takurbanakan nang itu urang lah. Karena inya sudah dihadiahkan. Apabila kata-kata dibariakan kada sah. Karena bari lawan urang susah. Hadiah pulang. Nah, sadikit aja. Kambali kapada nang mamimpinnya urang alim. Jadi jaku jangan dilawani urang nang mamadahkan kada sah tu, biar aja. Mun handak batakun ikam nang sah di mana dalilnya, itu ja. Inya maklum lah, ulama tu bisa ganal bulang aja tapi hati igat. Malihat urang di kampung dua ikung sapi, saurang kampung saurang kadada. Lalu madahkan kada sah aja. Iya nang madahkan kurban tas. Iya. Haram jaku, haram kaina, kaina mun kita panjang umur diturutinya haja, sabar kita. Sakalinya dasar manuruti jua wahini. Amun kita handak kaya urang kuta, tujuh urang satu ikung sapi, darapan, bilak matakuni darapan. Apalagi ulihan bahuma, pamalar urang bahuma ni. Maaf, bukti urang bahuma lawan urang badagang dapat harta, urang nang bahuma ni diusahai. Ala urang badagang tu kada diusaha, kada diawaki. Jadi mambari tu nyaman. Mun urang bahuma, jangan harap, jakatnya dipalarakannya. Bujur haja kah? Ngaku. Nah, jadi malam hari raya. Ujar matujuh, itu satu ikur sapi yang ada bahagian kami, sekarang kami hadiahkan kepada nang kamu batujuh. Ujar nang batujuh, kami terima pemberi, kami terima hadiah ikam satu ikur sapi nang ada bagian sapi tadi. Ambilnya, bisa. Jadi hari raya, nah, lalu pulang nang batujuh tadi pulang. Mungkin kah nang batujuh ni manyumbalih saurang? Kada kawa batujuh nyumbalih. Jadi nang batujuh ni diirit pulang. Ujar nang batujuh, bismillahirrahmanirrahim. Guru Bakri. Oh. Sampian kami wakili, kami wakili, ujar nang batujuh. Tapi diirit, kami wakili untuk menyembelihkan binatang korban kami. Ujar ulun, ulun terima insyaallah. Isuk ulun basungsung, mahutbah bulik basungsung. Ha. Tambahan aja. Bisa dah. Jadi isuk imbah sambahyang hari raya lalu menyumbalih ulun. Nang 49 jangan bubar dulu, tetap ada hadir. Bahkan nang batujuh tu sunat inya mahadiri menyumbalih tu nah. Bila sudah imbah menyumbalih, bila rahatan manggantal tu lalu baucap, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sunat membaca. Dan nang batujuh itu sunat apabila 1 Julhijjah hidup bulan, 1 Julhijjah kada sunat lagi, makruh bagunting, makruh manyayat kuku. Supaya inya kuku lawan rambut tadi tamasuk bakorban jua, manyaksiakan. Nah, ngalih urang kada tahu. Nah, manyaksiakan lalu tabantai sapinya tadi sumbalih. Ya, mati dah. Lalu pulang nang batujuh tadi. Nang batujuh anggota tadi baucap pulang, diirit pulang. Itu sapi korban kami. Kan jadi korban ajar. Jangan nang 5 hari, 10 hari sudah nukar sapinya, lo tahu dah pada korban. Sapi itu sapi korban. Itu sapi nang sudah kami sembelih, binatang korban kami. Sekarang kami hadiahkan kepada anggota kami nang 42. Jadi ujar nang 42, kami tarima dan kami siap membagikan dan kami bagi-bagikan nang 42. Jadi nang 42 tu bulih mamakan karena inya kada bakorban dan inya hadiahan daripada orang nang bakor. Itu kaya itu caranya. Jangan sambarang sambat kada sah kurban tas, kurban tas. Siapa nang baucap kurban tas tu? Urang jahil. Sabar kita mahadapinya. Napa? Nang batujuh kada boleh makan karena inya bakurban. Tahun itu inya kada mamakan. Tapi pulang bilanya nang 42 tadi mamasaki kena, inya ambilnya bahadiah pulang, kada apa-apa. Nah, ya jurang babarian, babarian. Tahun dudi kaina nang mana nang kada kana mambari pulang lawan nang kana ya. Diakalinya. Rami kalo? Rami lo kampung tu nyumbalih sapi. Amun inya batujuh langsung surangan, iya nang kada bakurban tu 5 tahun ranai aja. Kada ada nang dirimpung hari raya, marimpung nang bini nara, tabantai nang bini malam hari raya. Nang dikurbanakan suka jua. Mandi salajur jar. Nah, iya pulang. Kain dulu, kain dulu lah. Jadi pulang balum habis lagi lah. Kain dulu. Sabar, sabar, sabar bos, sabar. Mun dibari paluang batakun bibinian ni Allah, batakun tarus. Tapi bagus, nang batakun tu nang lain dapat ilmu jua. Jadi pulang nang sunat nang batujuh itu kan kada mamakan. Nang murni bujur kada usah minta bari. Kada, kada. Uma masa manukar ka Banjar atau anu ka. Nah, kemudian sunat di dalam kitab nang bakorban tu mamakan hatinya. Jadi hatinya tu jangan dibagi, khusus lawan nang batujuh nang kana. Kan sama ai jua, kada makan daging, alahan lagi pada makan daging. Hatinya, boh, hatinya tu nyaman banar di sati kada basasambalan tu nyaman banar. Wah, bah. Darah tinggi ya pulang. Biar kada batakun, aku memprediksi kaya ini. Bolehkah saikung sapi ada nang bakorban, ada nang bakikah? Nah, matu nang pacang ditakunakannya tu. Bujur kada? Mati jako. Badua baakikah misalnya, balima bakurban atau seterusnya, bagi kaya apa caranya, atau balima bakurban, balima bakurban, badua baakikah, atau balima baakikah, badua bakurban, sah menurut niat masing-masing. Nah, cuma bedanya bagi orang nang baakikah sunat diambil dagingnya mantah. Ah, salah, sunat dimasaki. Sunat dimasaki, diaruhakan. Ada nang bakorban sunat dagingnya dibagi mantah, tasarah inya. Paham? Jadi tergantung niat. Niat tu napa? Kabila? Waktu kita handak menyumbalih. Bawakil. Ni balima, nah buya ina balima, buya ina balima, balima ni badua, badudukan badua, balima ni, ni batujuh. Ujar nang balima, Guru Bakri, kami wakilakan pian menyembelih binatang akikah kami nang sebagian di satu ekor sapi. Ko tarima, jako. Nang badua, nang badua nang bakurban. Guru Bakri, itu satu ekor sapi nang ada bahagian kami, kami handak bakurban. Sekarang kami wakili pian untuk menyembelihkan binatang korban kami. Ko tarima, jako. Jadi aku membacakan kena handak menyembelih lima orang nang berkorban dan dua orang nang berakikah. Bismillah, Allah, Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahumma fataqabbalah minha. Mau tak sembelih. Sah korbannya, sah akikahnya. Perbedaannya korban adalah sunat dibagi mantah. Nang baakikah ambil diaruhakan. Urangnya disaro. Nah, itu. Jadi kawa membedakan tuh, kawa memprediksi kawa. Andai kata daging ini 70, nah nang baakikah badua ni dibari kira-kira 20 kilo. Nang ini urang balima berapa? Urang balima barinya. Siapa sisanya? Andai kata paranya daging itu sapikol. Nah, nang badua ini berapa hitungannya? Persentasinya. Nang balima berapa persentasinya? Kawa aja memprediksi ini. Jadi sah korbannya, sah akikahnya tergantung bawakil dan baniatnya. Kalau pang paranya sangkal, anak kada taakikahi, saurang bakorban jua sudah suban tahun nang kaya itu. Anak kalau bahari itu nah kada, atau kuitan kada maakikahi saurang, kasihan kuitan, lalu bani baakikah. Maka tergantung wawakilnya. Bila kita bawakil, bawakilnya korban, sah korbannya. Bila kita bawakil akikah, sah akikahnya. Akikahnya. Cuma perbedaan korban sunat di daging, sunat daging mentahnya dijulung, disarahkan, dan akikah sunat diambil, diaruhakan. Allahu Akbar. Inggan situ aja dulu. Kada kawa lagi aku. Biar handak batakun kada kawa lagi. Lapah sudah. Hala kada jar urang Halabiu. Hala kada. Hala kada. Ingatakan ari Salasa, ari Asyura. Puasa disuruhakan, jangan mambubur. Nah, limbah itu pulang banyaki basadakah supaya murah rajaki tahun nang akan datang itu. Jangan kapala anak yatim dipusut haja dibari duit. Urang bahari kapala anak yatim bilang mining dipusut dina hari Asyura. Kada. Muruk tu kada, itu ni kinayah daripada sayang dan membari. Ulun macam-macam tasambat, macam-macam tagaya-gaya, minta halal, minta maaf, minta rida. Kada pang nang di dalam ini haja, nang mandangar-dangar di jauh. Nya bibi lalakian tatawaan mandangarnya. Mudahan kita panjang umur, sihat badan, murah rajaki, kabul segala hajat, hajat kita dikabulakan Allah. Seperti mana Allah menganugerahi iman waktu hidup, tidak dicopotnya waktu sakaratul maut. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ala tilganiyah. Bismillah.